nous avoir chirurgien vendredi, donc la mère avec les choses. Ouais. Donc je tiens absolument à vous alerter sur le fait que vous n'avez toujours pas trouvé d'acteur pour votre rôle principal. Enfin, je sais pas comment vous allez faire, quoi. On est à 10 jours du bac, 10 jours de la soutenance de l'oral. Je vois pas comment vous allez vous en sortir. Il faut absolument vous y mettre, quoi. Hein, on est en 15 jours, il faut avoir tourné, monté votre film de bac qui sera pas prêt. Je vois pas comment vous allez faire. Voilà. On le voit avant. Bon, il n'y a plus qu'à s'activer. David, t'as laissé où la caméra? Dans la salle d'accueil. Bon, je vais la chercher. C'est bien, David, il nous a laissé une caméra. Ouais, en même temps, c'est bien la seule chose qu'il nous laisse. Il nous aide pas vraiment. Bah non. Lui, il a pas besoin de la cam, il a le latin. Ouais, mais regarde, nous, avec la physique et les maths, on a besoin de quoi en plus. Le film de bac, faut vraiment qu'on le finisse. T'as entendu le prof tout à l'heure? Ouais, mais c'est pas dans son intérêt, alors il s'en fout. Ah, mais il est comme ça aussi, c'est ça le problème. On peut pas compter sur lui. Bon, qu'est-ce que vous foutez là? Ça fait un quart d'heure que je vous attends. Ouais, et nous, on a passé l'année à attendre après toi. Qu'est-ce qui lui arrive à lui? Quoi, qu'est-ce qui m'arrive? À chaque fois qu'on a besoin de toi, t'es jamais là. On fait quoi, nous? Bah dis-moi quoi faire aussi, moi j'attends, qu'est-ce que tu veux que je fasse? J'ai besoin de te le dire, t'as le scénario, t'as tout ce qu'il faut. T'as qu'à bosser, quoi, je sais pas, moi. Bah vous êtes capable de lire un scénario aussi, enfin je sais pas, moi j'attends, t'imagines si je me mets à tout faire aussi? Et t'as entendu le prof tout à l'heure? Il nous a bien dit t'as vu le temps qu'il nous reste. Alors maintenant, on fait quoi? On a même pas d'acteur principal et t'es même pas foutu de le faire. Bah alors, qu'est-ce que tu veux, j'ai pas envie de le faire moi. Je te rappelle que t'as fait du théâtre, que moi personnellement je suis pas bon acteur, qu'Alice, on va pas en parler. Donc alors au final, nous on fait quoi? Bah vous avez qu'à faire un effort aussi. Pourquoi ce serait à moi de tourner parce que j'ai fait du théâtre? Et ton grand-père, tu oublies ton grand-père? Mon grand-père, j'en ai rien à foutre. Ce soir, j'arrête la cave, j'ai pas besoin de ça. Je récupère la caméra. Ah, finalement, il a laissé sa caméra. En même temps, je l'ai pas vu de la matinée, donc... Et regarde par terre, c'est pas son bracelet. Il y a une cassette avec. J'arrive pas à lire ce qui est marqué dessus. Stéphane, viens voir un instant.
Là, je crois qu'on a un gros problème. Non mais qu'est-ce que t'as fait pour te retrouver là-dedans? Mais j'en sais pas plus que toi, moi. Tout ce que je veux, c'est quitter cet endroit flippant. Et si on essayait la cassette? Ah, ça coûte rien d'essayer. Tiens. Merci. Hein? Cassette? Quelle cassette? Eh oh, c'est quoi votre truc là? Pas de blague, hein? Non mais elle a raison, hein. Si on a retrouvé ça avec le seul objet qui reste de toi, c'est que ça doit avoir une signification. Eh, j'espère que tu sais ce que tu fais. Bonjour. Vous sauriez pas comment on... Purée. Je fais quoi dans cette situation? Apparemment, t'es dans un western. Ouais, mais je fais quoi? Bah, je sais pas moi. Tente quelque chose, tu verras bien. Eh ben, merci du coup de main. Eh bien, monsieur, je ne me rappelle pas m'être présenté à vous, ni vous à moi. David? Et vous êtes? Dracula, comte Vladimir Bassarab Dracula III. Mais vous pouvez m'appeler comte Dracula. Vlad, pour les intimes. Oui, mais je ne vais pas rester, Quoi? Vous nous quittez déjà? Mais enfin, vous venez juste d'arriver. Restez donc dîner et dormir aussi. Nous avons de magnifiques chambres d'amis. Et puis, il me tarde tant de faire votre connaissance, de me repaître de vos récits, de boire vos paroles. certes, mais je pense qu'en attendant le repas, je vais profiter un peu du temps radieux qu'il fait dehors. On sent il se passe quoi là? Mais il est où? J'en sais rien, moi, la caméra elle s'est éteinte d'un coup. Tu crois qu'on devrait récupérer la cassette? Oui, bah vas-y. N'oublie plus jamais, grand-père. Tiens, ça y était pas ça au début. En attendant, David est toujours disparu. Faut quand même aller chercher de l'aide. Hein. Bah,
était temps. Ah bah ça, on peut dire que c'était pas rien. Mais qu'est-ce qui m'est arrivé au juste? Faut faire attention à ce qu'on dit quand on est petit-fils d'acteur. Je crois que j'ai une idée pour le film de Beck. Un voyage spirituel en étant enfermé dans une caméra. Où est-ce qu'ils vont chercher tout ça?